gochaake hundumaa ofuudhu galataa olmaa kee wal kuusee nageessaa dubbata ishee bararaa koo olmaa kee kaleessa beekoo buhudee noona barreessa olmaa kee tarreessee maal godhee xumura ammoo danda'ee eegumaa kun suura yeroo hin danda'u guutummaa baraakuu jallisuu danda'u guutummaa baraakuu danda'u. Imembi tokede Ibai hinisu Olma ke hawa hale Mare ibhan jesu Kisatina kote Nani mabaraku Nati dadab deeta Ulfadu ya abbaku Nanti dadab deeta Bantu Yesus Yomu hindagadu Wala dinagote Idom bade ture Barbade na pute Para nati kute Harga ke tudupe Bago buri Harga ke tudupe Bago buri Siti wakadu Kake galatuma Uda unda holi Ya uma mauli Irko gajanaku Abba bajalu Galani ke hada Untuk si madalu Galani ke ada Untuk sing madalu Gabanta hayadu Ishe barasana Natidukanai Gargaranamu Nampo hejalise Barasana jadate Isan benchede Rapino gavate Isan benchede Rapino gavate Duda kofta ko Olman ke kalesa Galma goda harati Nonan galvesa Talota dupupe
Seenke hadarbu namni hundi hinuu eebbisee harbu uumamni hundi hinuu guddaake harbu dhaloota maabis warra fardee waa'ee kee waraabee dabarsa koodee. Malita yota he, enne sudah baju, jadi tamsa hase, dan lebih berbaju. Mihe paden harke gargar sake, baye dan udah holmangke, holma baye gupta hada, hala koti sih, wala lo barese, ali beski sih, wala lo barese, ali beski sih, yo muhinda Udano kalesa, kita sudah bahas deh, sudah doa kita. Kapan nanti kita, lebih mana lagi? Kata ku kahwin, kita sudah bahas deh. Kalau kami kasta, kalau nikah kita, bisa hidup. Kageti, kala tuvi apa? Isa yuhindiru, kuni hakageti. Kala tuvi Yesu, isa yuhindiru, kuni hakageti. Kala tuvi Gota, isa yuhindiru, kuni hakageti. Tuvi apa? Kita yuhinjiru, kuni hakageti. Bocake hundu maha, hudu galata, ulmake walkude. Kisah dupata, eshe bararako, olma ke kalesa, ubeko puhude, nona barresa, olma ke tarrese, malgode tumura, amo mandandai. Kunjura, kero ninandahu, butuma baraku, jadi sundandahu, butuma baraku, sundandahu. Imembito jede, dipai hinisu, olma ke hawa hale, mare ibhan Jesu, kisatina kote, nani mabaraku, nati dadab deta, ulfadu ya abbaku. Nanti dadap deta, bantu Yesus.